Ta on siuke masson järgi, noh. Jah, jah, selle on nii suur, see vältsik ei anna nagu midagi. Ossa, reis. Oi. Sama kõrge, nagu mina. Sul on kiire taga otsile vastu. Ma ei tea, peatsin üle. Kas on esimene alla, teised üles? Jah, esimene ette, teised taha. Esimene nii, et... Taga sild on lukus, et siis jah, nagu... Jah, täiesti. Siin ma prillite kannatab võitu. Kassa libele nagu, ei ole oi kõrra sulle, aga päris suureks järg. Vaatame, äkki on nendel. Nii, nende varemaks lähe. On kompaktne. Võistus valmis. Andre! See on õiget pidi. See on õiget pidi, jah. Seina pole koos aitani, et vast saab hakkama või? Ei, otsin midagi siia vahele või selja alla või? Mul on üks, see, muidu see alus, see mätt küll isenest. Panna selja vahele. Ta läheb persa alla ka või? Ha? Ta läheb persa alla ka või? Ei. Anna, proovi. Aga siis muud ei ole, võt proovi esimene rahulikult, siis vaata, kuidas nad pidurdad ja asjad on. Ta on väga teistmoodi kui auto. Edasi, jah. Edasi. Ja. Aga ta, ta ei keera nagu niimoodi. Ma ütlen, see lukus sildust võib olla imelik. No. See ei olegi, pigem on see, et siin taga on nagu... No taga on rohkem raskust teha, jah. No mingi 75% raskusist. Asse, et ta tahab kohe kandit lihtsalt taga otsale toetada, enne. No jah. No sa saad aru, mis ma mõtlen, et esiots käib üles alla ja hästi palju. Okei. Okay. Aga, aga proovid pane sealt tööle, startist sealt tööle. Sidur. Thank you.
jaksa keerata, on paar otsa. Ainult siis, kui kaasi annad, siis. Vedaalidele, ma lähen mitmele vedaalile korraga pihta. Vähe ruume. Mul on niigi vaata väiksel jalanud, aga ikka nagu päris nagu... Vaat kogemata sidurit või pidurist natuke kaas. See minu see enda pedaltustus, see on nagu väetumisevad suurete maalid ja vaievad. Ma olen vedudega vedaalidega pihta. Jah. Täiesti see. Sellel on kergem, teisel on kergem rool või? Noh, on hea, aga on kiire. Ma pean pausida. Mul pole väga vahel, ma arvan. Täitsa persi. Nagu lihtsalt kerre kehaga keerad, siis see midagi ei juhtu. Thank you.